Eh? Azizela nokwazela. Yo. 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 Oh. Dina Chinese. Dina Chanos. Awuthethe nami mntana. Wenza ntoni uzonyuka ngathi uyabhakida ngibona ugcwele nebheka. Uyahamba. Lo mntana uhamba uyaphi nansi? Noma ndiyahamba apha kule ndlu. Asoze mina ndihlale namaphara ngorhadebe. Andiyazi ndiyenzeka apha endlini. Hayi man mntana man kutshela uba nantsika uhanjiswa ngorhadebe. Sothi uhanjiswa ngorhadebe. Uhanjiswa ngorhadebe njengofika kwale ntwana andikayazi noba ifike njani. Ndisafuna usisi nansi yakhe achopha ichaza. Nale ntwana ujonge. Ngoba kucacile ngutshomi wayo le ntwana. Akuzuziswa sitshozi apha. Awuzuhanjiswa ngale ntwana futhi. Yeke umama enze le nto afuna uyenza endlini yakhe. Oh. Xesha lokubhanqa. Ndiyahamba qhamna ngoku. Khawutsho ke mntana. Xa uhamba ke unantsika lithini ke walakho uyaphi? Endodeni yam. Uthini? Ndiyendodeni yam. Endodeni. Hey! Yewethu. Akumanda usegcipha lanyana. Usegcipha. Uthina mntana, utawunazo nenhloni wena zondicelela nansi uba uyendodeni. Awunalo negila mntana. Uyithetha ukhululeka uqhabalaka nantsika ngathi ubotshwe emnweni igqurha litwela. Uyendodeni. Wenza ntoni molo? Because uyanibuza bandiyaphi. Mntana lokho inhloni zayaphi nantsika? Uyadelela ngoku. Sentsho ndibuzile Hawu undidelile sempo. Yabona ngesihlobo ulichaza ngalo mntana. Uthi uya endodeni. Ungabi nalo nexhala uvele ikhuphe ndiyendodeni. Ndiyendodeni. Ungumntana into yiyo ekhapha. Yazi problem. Yabona into ezinje. Sifuna ime-family meeting. Sihlaleni. Asihlali nje ke sihlala silikhaya because yazi sigezela ngumntana ogqibela endlini athi uyendodeni kumntana phaya kitchen ngenzini. Uthi endodeni kuwe. Yafuna awusile wena uyageza wena ucumumela umama lapho. Ungena kula malo. Ekwenzini? Khawutsho. Ngubani otekhadebe? Ngubani otekhadebe nansi okokuqala umntana uthi uyahamba uhanjiswa ukufika kwakho apha nansi ungenaphi entweni yalomzimana ufika izolo. Ngeke ndibuza ungenaphi ufika izolo. Ngisho wena kwedini man una 2 minutes ufikile lapha. 2 minutes yanuthi ufikile lapha wena. Yebo. Ungena into zalomsi ndithetha nomtshana apha uyangena ungenaphi wena? Hayi mina ndifuna izinto singashawuti soloko siyashawuta. Noko ndikhona ungwenza lokho. Hey, kwedini eyona family meeting ifunekayo apha ukuba wena uthi fuck off. Uyaqona? Nalo family meeting elahlobo ubuze ngalo nantsika uhambe ngalo man. Ndihambe apha ndiqothwe ngubani. Fuck off. Ndiqothwe ngoku. Kwedini? Athi ngutata lapho liya. Kwedini? Fuck off. Sundiminxa ihlawu. Salundishawuta. Ndifuna sithetheni. Uyabona umuntu onazibe nesibini sonikhupha apha utata walapha. Yandipha. Kwedini? Bantata walapha man. Futheka. Kwada wena. Yinjika. Uyamba? Yemadoda. Ndiyandiswa zezinto ke mina apha endlini. Asiyenza lokubhanqa. Yebo bem. Uyahamba na apha. Yebo John. Hey zanga nayibona into nje. Hayi zanga nayibona into nje. Uthi usajonge kufika omnye elinye ivududu. Yebo John. Yo. Uzaba banzima. Up. Ayicela ivudiwe. Sala, mara
Uyabona ke Jezi nansi. Buda sekapa. Ke mina ke ndizityela ukukwela emcingeni yaqona. Usume ngulutho ufizi popo abantwana. Into ezimande ezikhala kahle. Uphase ngentshulubo, ni chocolate. Mina ndifuna kayiqobo le brand spirit. Ubambena. Ubeza ntshulubo. Intshulubo bezantoni. Ungicela ngentshulubo baba nansi. Awuzazi into ezimande Jezi. Iyogadi kanje okukhwela emcingeni nansi. Into ezifuneka wena unganenyongo apha. Awungane awunolunga apha. Jana gqida utywala wena. Lo muntu unobuzabe endlini ufuna umuntu khule umuntu ma. Oh lentwana? Hey. Jezi. Inoma ile ntwana yalomntana kasisi le. Ndike nomvethetha ngendoda apha endlini. Epetsula apha epakishi. Inoma ile ntwana yakhe. Okay. Jonga ke nansi. Into endifuna undenzele yona nansi. Ndifuna uyeqala apha. Yandivana. Phingu. Mamela Jezi. Mamela into endithethayo. Yiya kulaa ntwana kuqala wena. Uyayibo? Ufika kwinqaku lapha ngemva uyibambe nantsika. Ibanga pizza laza ungayeki uyandiva. Zawufike mina ndiyikhabela ukuyibona oku. Ayibetha. Jonga. Uyibethela ntoni? Jezi. Uboku umamele lento endiyithethayo man. Sobubuza imibuzo emininzi. Yenza lento endiyithethayo. Uyaqona? Zaqhwaba ndikuqhwabela ubuza into ezininzi. Yiyapha. Ufike uyibambe le ntwana. Ndithi ndifike ndiyibethe mna. Cha. Yenza nje loo nto. Andiyazi uyibethela ntoni kaloku. Jezi. Le ntwana izawumithisa umntakasisi man. Ufuna ndikhona ndindoda ndivumele loo nto. Khawenze le nto ndicelayo ukuba yenze cha. Hamba Jezi hamba. Ukuyibambe nansi kuyibambe ungayeki. Ayeki. Wula. Unimbambe uzombetha. Uthini? Uzobetha bani? Mna? Mura wena uyamithisa muzi. Baby, ndimkile. Jezi. Khulumani. Imoto into endikuthembe ngana ntsika man. Into endidanisa. Nditheni kuwe kanti? Siqhibile mozapha nantsika ndathi hamba obamba la ntwana. Zofike ndiyiqhwabe. Wena uyayibalekisa ngo. Yabona ke nanga. Ezampami bizozifumana la ntwana. Zozinika wena thatha. Iza vuka nantsika ngakugqibi. Jezi, into lifunayo. Into lifunayo. Utheni ngayibambanga la ntwana. Uyabona ngoyibalekile la ntwana. Ibalekile la ntwana man ngoku. Wena. Atsuka man, ukuthembile man uyangijanisa man. Sorry bhuti mkhulu. Zawuyeka uhamba nawe wena man. Sorry bhuti mkhulu. Yini? Sorry khulumani. Zawuyeka uhamba nawe. Phakama Jezi. Sorry khulumani. Thatha lento yakho. Yiza. Yini? Sungamameli wena man apha man. Zawuyeka uhamba nawe futhi. Zawuyeka uhamba nawe. Sorry khulumani. Jonga ke. La mntakasisi efika apha nantsika ebuza la ntwana. Le ibilapha ngoku ibalekisileyo. Asiyazi uyandiva na? Bhuti. Uyandiva nantsika? Bhuti mkhulu. Ya. Wena? Pa. Jezi banjani? Yini ukuthemba ngamdanisi? Jezi wena upha wena. Hayi upha wena man. Kunini ngqandana nawe ungena into ezingafuniyo. Uzoba lilifa lempama qho ngqo ndizakuqhwaba. Hayi ndizakuqhwaba shem uba ufa. Ndikuthuma apha into elula ndithi ubambe la ntwana uyinqakule nantsika uyandiva na. Enye nenye ibizokwenziwa ndim. Wena uyayibalekisa. Jezi. Yini ndikuthembe kangaka mfoka bawo? Njani? Hayi bobethunana umuntu athi phandle kodwa ke akawubona umuntu apha egeyithini? Umuntu? Hayi mntana. Hayi ngabe ndiyaqoka Sam. Oko sihle lapha noJezi. Kandibone kwamntu nantsika ma. Ukhona lo ufuna umbetha phaya. Wena upha wena. Awupha wena. Yemoto Jezi. Yinto endikuthembe kangaka mfoka bawo ndithetha nawe ngoku uyayibona ke lento. Uyayibona lento. Ungena into ezekhapha ngoku man. Futhi hamba. Ungena into ezekhapha funeka mina ndixabana nabantu balomzi ngenxa yakho. Ngena into ezingafuniyo. Hey Jezi. Awudinwe. Hayi kathatha ifaduke le unincedise baby. Yini udinwa?
Akabona apha indoda mhlambe seki. Hayi baby chini ke ncetswana umuntu onqabe ethandana. Hayi. Hayi sana sana. Nengxaki entshe ke sana. Yabona lo mntu okweni anizodilishana le nto yenza ke mna ke. Into Anaxesha le nonsense wami. yenza. Oh, Mna ndizimisele uba ndiyahamba. Yena ugxothana nomntu wam egeyithini. Andizoyimela ke mna ke lo nonsense. Xalela ke. Kule andiqhele kakubi. Inonsense yanto le kuthethwa ngayo apha sisi. Inonsense yanto le. Kuthela uba bethuna andizuyinqanda into mna engeyiyo isenzeke. Into engenaphi ungenaphi. Yena ntsika ungandibuza uba ndingenaphi entweni yekhapha ndiyangena ma ungumntana khapha wena. hayi khanimene, hey khanimene. Baby. Sibangqala. Abantu xa befuna ukuba bayeka. Tsho, mazi. Esekweni. Hayi ba baby. Ngoku abantu babade babulalane. Sisi into angaziyenza mina kubulalana nomntana. Uyaqonda? Lo mntana ndiyamnqanda. Jonga akanantsika uzukumithe nje. Uyandiva na? Uzukumithe. Yothixo ndiyathandaza. Sisi ndithandazela intombi le yakho ngevayo. Ndithi xa ndithetha nayithethe imithe. Ukumitha kwayo laa ntwana iphikeza sisu. Uyandiva? And mna mhla yangena apha isisu singumqutsubelana pha. Yeva inegumgedla pha esiswini. Izaphi ithi mithi. Uyandiva? Ufuneka uba ndisisiso. Soze ndiye mna ndifunga umama. Funga umama notata belele emangcobeni ndixele. Soze ndiye mna. Uyandiva? Ngoba wena andithi nantsi indoda ekhapha yiyezo ingena loo nto yondle nalaa mntana xa esebalekile utata walo kaSimo. Ewe kaloku phumuka ezandlela mntana yisepe emanzini andithi yisepe emanzini ufundiswe nguwe. Hayi sana nendixakile kuleni. Akwanguwe mna sisi walanda le ntwana ujonge ngapha mhla ubuya eKapa wayilanda ngapha le ntwana ujonge wayizise eKapa ubizwa ndidelelwa nentombi yakho apha ngoku nirhukela nxila lungurhatebe itshomi yale ntwana ubize eKapa. Ngopha omnye nizomrhuka futhi norhuqumesa ezikhapha naye nirhuqa omnye ezikhapha. Koske kuhambe wena. Ngithi ubani? Yo, Nathi uyingxaki wena sisi phezulu. eyona ngxaki nathi enye intombi le yakho eyesibini nguNantsika lo mna igama lam ndingungxaki ungxaka nosombululo umagqirha mncamile umapolisa adiniwe ndimi isixaka mlomo undaba zithethe. Uyandiva na? Sofuke sive ngawe thina apha endlini. Ewe ndiyincasa kubathakathi khale ndiyeke sisi ma. Note ndode nami ke sana. Utheke sisi futhekini ma. Hey. Futhekini. Hayi lo nto sithi akafuthekiswa kule ndlu. Yoyiswe ndixakwe finish. Masimpika Muslim Evanas card first to machine Anana Jona mnyatelu satana Tumeni nivu ye kanana Kyalela feri yo satana Story time ubaselekile Jaskizo ubaplaki Shuka mama ngokubuyile Malumu kumbele swekile Petrate buli ukumbili Umezo bashekishili Leta kapi Ukhazulile Kangelu tano kebalekile Screw Eritetina silokotini Screw Tane ngoma zamanika yangena Dale sosi amgcwele emoshini Screw Komite kadu funu repeat Screw Pesa amgcwele Alo Emlian utam, usinqabile yo mfondini. Kwenza kantoni unqaba kangaka indoda isendlini mfondini? Uzivalela mba erumini. Ngoba nifikile lapha ndibona mfondini mthini phi? Wathina kangaka kwenza ngaba. Hayi ndivuka ndinantsikile mfondini umzimba wami edondlobele ngoma. Asabe ngidlaza kwamthoni wakhe. Fika umzimba wami edondlobele ngaqoma namhlanje. Ndifuna uyenza yonke. Spring cleaning boy for December. Tentani, nenzile wrong. Aliya, yazi kuthiwa Liya othi uNantsika uShakespeare cleanliness is for gloriness yabo uthi uShakespeare so ka ufuna yenza glory yenza cleanliness boy yalona Inantsika mntakwethu. Bungathanga uzohlala one date into yakho ngamawu. so wena Liya indlela lena wena uziphinisela ngayo ebomini nje complete yothoni
Dithi Liya kamna ndakwenzela ifavorite ne. Ndawenzela ifavorite Liya. Ndakuthatha sendinawo. Sange ndibuze mna bali ba uzohlala imini ezingaphi okanye uthini. Into yenzayo kumle. Hayi. Awuzohamba uzohlala. Ngoba uzoqala. Hayi, ndiqali Liya ka. Hey bra, jonga manje khayeke izinto zakho. Didini singashushu ufungele etoilet ukuthi akunzima phaya. Kamera. Yazikalisa. Wena abantu ba. Biza walimi nabantu, umuntu wami umeri. Ngolo mer. Oh, uyathini ngoko yodubule nomona. Yande toilet. Akaye Liya. Unethezeka boy ngizokujongela. Kom, yaza kom lothatha umeri ndikhona for wena axuthele wena kum. Asoze Liya ye toilet to take your time boy. Take your time boy. Ayu, take your time Liya. Hey. Kutheni ubaby ngoke ngabuyi? Yandilibazisa mani. Yo. Wena pull up isitiyori ndikhona. Hayi! Hayi no. But. You, sister, sorry. Kufanele ntoni kuthengwa inkonzo? Sorry, sister, man. You can't iqonde kaloku bakukhumla sister. Ngicela uxolo kakhulu man, siyafana. Hayi ayiphuma. Andiyana lento ininzi ithethayo Hayi, ndiyaklina sister yam man. Khange ndiqonde ba apha kuzafika kukho umuntu sister man. Ndiyaxolisa pha. Hayi phuma. Ngicela uxolo sis. Yeke ndale mbudane uyibhutayo apha. Xolo nyani sister. Khange ndiqonde baba ngiyazi sister ba ukhumla abangasoze ngene sister yam ngiyambolela kwanza. Hayi wethabulilo qhubeni nzaba. Xolo sister. Yo. Khange ndiqonde sister ba kukho umuntu apha. Baba ndiqonde sister bengasoni ngene. Ngiyambona sona. Hamba ushaqa into engekhoyo apha. Sorry sis Merva. Xolo sister. Hamba. More squad. Yes. Bonkonqoza ke next time. Okay sisi. Chi. Sorry sis Merva. Yes sasizitshomi zikaliya esiphathele izange. Aphinde sisi ba. Hayi fuck off baba. Yes sis na sola sis Merva. Sola nyanyola. Wasikwangena dyubhulule erumini yami ngathi umuntu walapha.